Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Умра суйлав. Авӑн уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ҫӗршывра пӗрлехи сасӑлав кунӗ иртӗ. Пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа. Ачасем шкула кайма хатӗрленеҫҫӗ. Ятарлӑ ҫул-йӗр. Шупашкарта троллейбуссемпе автобуссем валли уйӑрнӑ хушма ҫул хушӑнчӗ. Авӑн уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ҫӗршывра пӗрлехи сасӑлав кунӗ. Чӑваш Енри 23 муниципалитетри 76 ял-хулара 86 суйлав участокӗ ӗҫлӗ. Пурӗ 82 мандата палӑртмалла пулать. Сасӑлав кунӗнчи хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен хушма суйлавӗнче ял тата хула тӑрӑхӗнчи пухусен 14 депутатне палӑртӗҫ, 68 ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне суйлӗҫ. 82 мандатшӑн кӗрешме 352 кандидат тухать. Единая Россия 82 ҫын сӗннӗ, ЛДПР 70, Справедливая Россия 62, ытти партисем пӗр е виҫӗ ҫын сӗннӗ. Унсӑр пуҫне тепӗр 93 ҫын харпӑр хӑйне кандидата тӑратнӑ. Суйлав уҫӑ та саккунлӑ ирттӗр тесе патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе пӗрлех общество организацийӗсемпе юхӑмӗсен хастарӗсем те ҫирӗп тӗрӗслӗҫ. Халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтермелле, пӗр каласан, суйлав лӑпкӑ иртмелле. Мӗнпур вырӑнта йӗрке хуҫаланмалла, палӑртрӗ Раҫҫей Федерацийӗн Тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗ Александр Кинев. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурне те яваплӑха туйса ӗҫлемеллине каларӗ. Чӑваш Ен суйлава тивӗҫлӗ шайра ирттересси пӗрре те иккӗлентермест, палӑртрӗҫ ӗҫлӗ канашлӑва хутшӑнакансем. Пуш уйӑхӗнче ҫӗршыв Президенчӗн суйлавӗ уҫӑ та саккунлӑ иртрӗ. Ҫӑхавсем пулманпа пӗрех. Ку вӑл саккунсене пӑхӑнса ӗҫленине ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Бахтияр Велиев. Чӑваш Ен предприятийӗсем Раҫҫей хӳтӗлев министерствипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче саккассен калӑпӑшӗ ӳссех пырать. Ҫыхӑнусене ҫирӗплетме Мускавра ҫулсерен иртекен ҫарпа техника форумӗ те пулӑшать. Ҫакнашкал ҫуртсене сивӗ те, ҫил-тӑман та, ҫӗр чӗтренӗвӗ те хӑратмасть. Ҫар ҫыннисемшӗн вӗсем уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Енре вырнаҫнӑ «Волга-Сталь» конструкци пӗрлешӳ кун пек ҫуртсене халиччен сахал мар ӑсталанӑ. Вӗсем патшалӑх хӳтӗлевне тӗреклетме пулӑшаҫҫӗ. Завод директорӗ Олег Дельман каланӑ тӑрӑх, пысӑк пӗлтерӗшлӗ чатӑрсене пӗрлешӳре тӑрӑшакансем Калининградран пуҫласа Улан-Удэ, ҫавӑн пекех ҫурҫӗртен тытӑнса Крым таранах вырнаҫтарнӑ. Ку енӗпе малашне те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлесшӗн. Пирӗн тӑрӑхра хатӗрленӗ ҫуртсемпе ҫӗршывра анлӑ усӑ курни предприяти хӑватне ӳстерме тата аталантарма пулӑшать. Объектсем хӑтлӑлӑхӗпе пурне те тивӗҫтереҫҫӗ. Кунта сывлӑша уҫӑлтармалли хатӗрсем те, пушар тухсан ӑна сӳнтермелли тытӑм та вырнаҫтарнӑ. Продукцие Хӳтӗлев министерстви тӑватӑ ҫул каяллах ырласа йышӑннӑ. Ҫавӑнпа ӑна ҫӑмӑллӑнах сутма май пур. Заводра ҫар техники валли те хатӗрсем кӑлараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне самолетсемпе вертолетсене вырнаҫтармалли чатӑрсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫарпа техника форумне «Волга-Сталь» конструкци пӗрлешӳ кашни ҫулах хутшӑнать. Кӑтартусем курӑмлӑ. Пӗлтӗр те, кӑҫал та сахал мар килӗшӳ тунӑ. Чӑваш Ен продукцийӗпе чикӗ леш енче те кӑсӑкланаҫҫӗ. Олег Дельман вӗсемпе ӗҫлеме хирӗҫ мар. Предприяти ҫар валли ҫеҫ мар, суту-илӳ, спорт объекчӗсем, тырӑ упрамалли кӗлетсем, фермӑсем хута ямалли хатӗрсем те кӑларать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев «Волга-Сталь» конструкци пӗрлешӗвӗн ӗҫ-хӗлне пысӑк хак пачӗ. Ҫакӑн пек предприятисем ытларах пулсан республика экономики те вӑйлӑрах аталанасса палӑртрӗ. Шупашкарти «Контур» завод туса кӑларакан хатӗрсем те ҫӗршывӗпех паллӑ. 50 ҫул ӗнтӗ халӑх хуҫалӑхӗн тӗрлӗ тытӑмне пысӑк пахалӑхлӑ продукципе тивӗҫтереҫҫӗ унта ӗҫлекенсем. Кун-ҫул кӗнекине ҫур ӗмӗр ҫыракан «Контур» пӳрнеске пысӑкӑш пулин те ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ япаласем калӑплать. Ӑшӑпа электричество станцийӗн никӗсӗ ҫинче ҫӗкленнӗ пӗрлешӳ микроэлектроникӑра усӑ куракан хатӗрсем тӑвать. Наши партнеры Раҫҫейри чи пысӑк предприятисемпе, тӗслӗхрен, Росэлектроника, Крет, Алмаз-Антей корпорацисемпе ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Ракетӑсем валли те япаласем тӑватпӑр. Вӗт шӑрҫа тирнӗ пекех типтерлӗн те асӑрхануллӑн пулас микросхемӑсене пуҫтармалли хатӗрсем янтӑлаҫҫӗ кунта. Раҫҫейӗпе те кун пек предприяти ҫук. Ҫавӑнпа та пысӑк ишеве ӑсанмалли карапсене, тӳпене парӑнтарма тивӗҫ самолетсемпе ракетӑсене чун кӗртекен вак-тӗвекре йӑнӑшма юрамасть. Ҫак заводра ӗҫлетӗп 82 ҫултанпа. Вот. Мана ку ӗҫ питӗ килӗшет. Кӑмӑлласах ӗҫе ҫӳретӗп. Вот. Коллектив пирӗн дружно, лайӑх ҫынсем. Начальство тоже пирӗн лайӑх питӗ. Ӑнланаҫҫӗ. Вуншар ҫул заводра вӑй хуракансем ӗҫ йӗркине те, ун вӑрттӑнлӑхне те тахҫанах вӗренсе ҫитнӗ. Халӗ вӗсен ретне ҫамрӑккисем тултараҫҫӗ. Эппин, ҫӗршыва хӳтӗлекен ҫарсене тивӗҫтерсе тӑракан предприяти паянхи кун уттинчен юлман, юлмӗ те. Кирлӗ чарӑнӑва кирлӗ вӑхӑтра ҫитмелле халӑха турттаракан транспортӑн. Ун валли ҫул уҫӑ пулмалла. Троллейбуссемпе автобуссем валли уйӑрнӑ ятарлӑ ҫул-йӗр халӗ Шупашкарти трактор тӑвакансен урамӗнче хутшӑнчӗ. Шупашкар хула администрацийӗ ирттернӗ сасӑлав тӑрӑх хула ҫыннисен 36 проценчӗ трактор тӑвакансен урамӗнче троллейбуссемпе автобуссем валли ҫул уйӑрма ыйтнӑ. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнта халь сакӑр йӑрӑ. Вӗсенчен пӗри ҫынсене турттаракан транспорт валли. Ҫӑмӑл автомашинӑсене унта кӗме юрамасть. Пӗрре кӗсье ҫӳхелет 1500 таран, тепре чӑрмав кӳрет теприсене ирӗклӗн иртсе каясран. Светофор е ункӑ умӗн транспорт капланса каясран асӑрхаттаракан ӑслая Шупашкарти ытти урамра та хута ярасшӑн. Афанасьев урамӗпе хӗреслениччен Мускав проспектне, ҫавӑн пекех Иван Яковлев тата Мир проспекчӗсенче автобуссемпе троллейбуссем валли ятарлӑ ҫул уҫмалла. Ҫурла уйӑхӗнче ҫанталӑк шӑрӑх тӑнӑран вӑрмансенче пушар тухас хӑрушлӑх вӑйланать. Ҫакна шута илсе синкерлӗ лару-тӑру министерстви пурне те вӑрмансенче ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма ыйтать. Ҫынсене асӑрхаттарма тата вут-ҫулӑм тухасран сыхлама полици ӗҫченӗсемпе ҫӑлавҫӑсем йывӑҫ-тӗм ҫитӗнекен вырӑнсене кунсерен хураллаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне лару-тӑрӑва вӑрманҫӑсемпе вӗҫев аппарачӗсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Чӑваш Енре пушар тухас хӑрушлӑх тапхӑрне ҫурла уйӑхӗн 28-мӗшӗнче йышӑннӑ. Вӑл ҫурлан 31-мӗшӗччен пырӗ. Ҫавна май вӑрмансенче тата ун ҫывӑхӗнче вут-ҫулӑм чӗртме, ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть. Пушар хӑрушлӑхӗн йӗркине пӑсакансене административлӑ е уголовлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Шупашкарти кадет корпусӗн вӗренекенсем авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пӗрремӗш урока ларӗҫ. Тепӗр 20 кунтан вара иккӗмӗш урока. Тӑван ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисем алла кӗнеке тытиччен салтак атти тӑхӑнӗҫ. Мӗншӗнне пӗлме эпир Чӑваш Ен вӗрентӳ министрӗпе тӗл пултӑмӑр. Кадет корпусӗ умӗнчи вӑйӑ лапамӗнче утарти пекех шавлӑ. Ҫавӑн пекех шкулта та вӗлле хурчӗ евӗр ырмасӑр ӗҫлекенсем ыран-паян туса ҫитермеллисене вӗҫлесшӗн. Культура керменӗпе шкул хӳттинчи парка тирпейлесе ҫитернӗ. Тусан шӑлмалли кӑна юлнӑ. Авӑнӑн пӗрремӗшӗнче кунта уяв карти пулӗ. Ашшӗ-амӑшӗпе кадетсемшӗн тата аякран килекен Раҫҫей геройӗсемшӗн. Авӑн иккӗмӗшӗ вырсарни кун, канмалли кун, ҫынсем канаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗшӗнче вӗсем, паллах, санитарлӑ килӗшӳсем тӑваҫҫӗ те, ун хыҫҫӑн вӗсем каяҫҫӗ икӗ хулана. Пиллӗкмӗш тата ҫиччӗмӗш классем каяҫҫӗ Крыма. Лагерьте калаҫҫӗ вӗсем. Унта вӗсем вӗренеҫҫӗ те, канаҫҫӗ те, спортпа уйрӑмах нумай хатӗрленеҫҫӗ та ҫавӑнпа. Тепӗр классем саккӑрмӗш тата 11-мӗш классем каяҫҫӗ Перме. Пермь хулинче ҫакӑн пекех шкул пур. Кадетсен шкулӗ. Ҫав шкулта вӗсем пӗрле пухӑнса нумай тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Строй енӗпе, спорт енӗпе тата тӗнче историйӗ пирки нумай тӗлпулусем пулмалла. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ кадетсен пӗрремӗш тӗлпулӑвӗ темле пулсан та ҫак хӑтлӑ та илемлӗ акт залӗнче иртӗ. Кунта кӗвӗ-ҫемӗ янратмалли хатӗрсене вырнаҫтараҫҫӗ. Унта кӑна та мар, апат хатӗрлемелли пӳлӗмсенче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунта ҫӗрулми нимӗрӗ, Кунта хуратул пӑтти, кунта вара аш-какай пулмалла. Анчах та хальлӗхе пуш-пушӑ. Авӑнӑн пӗрремӗшӗ тӗлне ӗҫме-ҫиме янтӑламалли хатӗрсем вырнаҫтарса ҫитермелле. Кадетсем выҫӑ юлмаҫҫӗ. Вӑл шутра 13 регионтан килнисем те. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Шупашкарти ҫул ҫитмен ачасен социаллӑ реабилитаци центрӗн Хусанкай тата Гузовски урамӗсенче вырнаҫнӑ уйрӑмӗсенче лагерь вӗҫленсе пырать. Кану лагерӗн тӑваттӑмӗш тапхӑрне ытларах пӗрремӗш класа кайма хатӗрленекенсем ҫӳреҫҫӗ. Каннипе пӗрлех кунта шкула та хӑнӑхтараҫҫӗ. Паян вара вӗсем валли пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа уяв йӗркеленӗ. Ачасемпе пӗрле савӑнма пирӗн ӗҫтешсем те Хусанкай урамӗнчи уйрӑма ҫула тухрӗҫ. Ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен центрта паян ирех юрӑ янрать. Кунта кану лагерьне тӑваттӑмӗш сменӑна ҫӳренӗ тата центрта талӑкӗпех пурӑнакан ачасем валли уяв хатӗрленӗ. Пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа кайма хатӗрленекенсем пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫак кунсенче алла ручка тытасси пирки, пӗрремӗш шӑнкӑрав янраттарасси лагерьпе сывпуллашасси ҫинчен сӑвӑ калаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнисем, сахал тупӑшлӑ ҫемьери ачасем тата ыттисем те уява хутшӑнчӗҫ. Манӑн ачана халь ҫиччӗ тултарнӑ. Вӑл кунта пӗрремӗш раз килнӗ. Ӑна кунта питӗ килӗшсе кайнӑ. Лариса Рома ывӑлне ҫитес ҫул кунта пӗр уйӑхлӑхах лагере ярасси пирки иккӗленмесӗрех калать. Амӑшӗсенчен нумайӑшӗ ҫак шухӑшах палӑртаҫҫӗ. Вӗсем кунти ӗҫченсене пит ырлаҫҫӗ. Центрта ҫемьесемпе ӗҫлекен Любовь Кашкина ачасемпе пӗр чӗлхе тупма пултарнине эпир те асӑрхарӑмӑр. Любовь Леонидовна лагере ҫӳрекен ачасен кунӗсем интереслӗ пултӑр тесе тӑрӑшать. Паян та вӑл уява хӑйне майлӑ ирттерчӗ. Вӑл вылякан клоуна ачасем тӳрех юратса пӑрахрӗҫ. Пӗчӗккисен савӑнӑҫӗ ҫакӑнпа ҫеҫ вӗҫленмерӗ. Ҫак сменӑра пирӗн пӗрремӗш хут парта хушшине ларакан ачасем пухӑннӑ. Вӗсем кунта тулли кӑмӑлпа килӗштерсе ҫӳреҫҫӗ. Ачасене саламлама паян пирӗн яланах пулӑшакан, пире пулӑшакансем те килсе ҫитрӗҫ. Пулас шкул ачисене вӗсем парнесемпе савӑнтарӗҫ. Ырӑ ӗҫ пӗрлешӳ ертӳҫисем тӑрӑшнипе пӗчӗкскерсене мультфильмри сӑнарсем савӑнтарчӗҫ. Шкул ачин пуххине ачасене салатма пуҫласан ахаль те савӑнӑҫпа тулнӑ ачасен куҫӗсем тата та ялкӑшма пуҫларӗҫ. Сӑмах май, ку парнене центра ҫӳрекен 100 ытла ача тивӗҫрӗ. Пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа каякан 30 ача шкул кутамккиллӗ пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Пӗлӳ кунне канмалли кунсенче уявлатпӑр. Шупашкар хула администрацийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗсенче хаяр шӗвек сутма чарӗҫ. Эрех-сӑрана тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртекен урамсенче, лапамсенче тата ҫуртсенче илме май пулмӗ. Чару обществӑлла апатлану вырӑнӗсене пырса тивмӗ. Шупашкарти ӳнер салонӗнче Чӗмпӗрти сӑрӑҫсен ӗҫӗсемпе йӗркеленӗ курав уҫӑлчӗ. Кӳршӗсен картинисене ман ӗҫтешсем те кайса курчӗҫ. Чӑваш Ен Кокель пленэрӗпе палӑрса тӑрать пулсан, Чӗмпӗрте вара Пластов кӗркунни ҫӗршыври ӳнерҫӗсене пухать. Унта чӑвашсем те ҫулсерен хутшӑнаҫҫӗ. Пленэрта чуна тыткӑнлакан картинӑсем ҫуралнипе пӗрлех ырӑ шухӑшсем пуҫа килеҫҫӗ. Ҫапла ҫирӗплетеҫҫӗ унта пулса курнӑ ӳнерҫӗсем. Чӗмпӗрти Раҫҫей художникӗсен пӗрлӗхӗн хастарӗ Ирек Нуртдинов тата Чӑваш Республикин халӑх ӳнерҫи Константин Долгашов ҫулталӑк ҫурӑ каялла икӗ хулара курав ылмашӑвӗ йӗркелеме шутлаҫҫӗ. Каланӑ тунӑ. Чӗмпӗрти Пластов ячӗллӗ музейре Чӑваш Енри 65 ӑстан 100 ытла ӗҫӗпе курав йӗркеленӗ. Ун хыҫҫӑнах Шупашкарта та Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи ӳнерҫӗсен пуххине вырнаҫтарчӗҫ. Кунта 45 ытла художник хутшӑннӑ Ульяновск облаҫӗнчен. Вӗсем 90 картина яхӑн сӑнарланӑ кунта. Ӳнерҫӗсене аталанма, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма май паракан курав Константин Иванов урамӗнчи ӳнерҫӗсен пӗрлӗхӗн ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ ятсемпе, ҫӗнӗ картинӑсемпе паллашни уҫӑ сывлӑша кӑкӑр тулли сывласа илниех. Ҫапла хаклаҫҫӗ сӑрӑ тӗнчипе ҫыхӑннӑскерсем Чӗмпӗрсен куравне. Кӳршӗсем мӗнпе сывланине, чунран мӗн ҫуратнине курма килнӗ Викентий Лукиянов та ҫакнах палӑртать. Вӑл курав авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗчченех тӑсӑлнӑшӑн, унта вӗренекенсемпе студентсем те паллашма ӗлкӗрейнишӗн савӑнать. Пирӗн Чӑваш Республикине Ульяновски художникӗсем хӑйсем ӗҫӗсене тӑратнишӗн эпӗ питӗ савӑнтӑм. Питӗ лайӑх картинӑсем ҫырнӑ кунта вӗсем. Хӑйсем манер кашни художник питӗ илемлӗ ҫырать. Викентий Лукианов авӑн уйӑхӗнче Чӗмпӗрте иртекен Пластов кӗркунни пленэра хутшӑнать. Апла пулсан каллех ҫӗнӗ картинӑсем, ырӑ пуҫарусем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Екатерина Карпова, Борис Андреев. Ҫакӑнпа хыпарсен кӑларӑмӗ вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.